Ɓay aɗa gayniiɗo non, ɓay humpiti on. Umar Baydi. Na, aha, o yiyataake lan. O gayni? Ɓiyo o ɗuman waawde gollude. Hankile, hankile, ko menen wonduno bonheur. Ɗo woni, ga woni Ibrahim. Bisimilla. Gasi? Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وأهل السنة والجماعة يرون الاستثناء في الإيمان، أي القول: أنا مؤمن إن شاء الله، ولا يجزمون لأنفسهم بالإيمان، وذلك لشدة خوفهم من الله، وإثباتهم للقدر، ونفيهم لتزكية النفس، لا شكا فيما يجب عليهم الإيمان به، ولكن خوفا ألا يكونوا قاموا بحقائق الإيمان، ورجاء أن يأتوا بواجباته وكمالاته، لأن الإيمان المطلق يشمل فعل جميع الطاعات وترك جميع المنهيات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen toro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki, himo soggude ɗoo fii o lasili ɗimmo on, ɗun ko honɗun woni iimaanu. O yewtii en ko wi'etee kon iimaanu e ndee fedde ɗoo, Ahlu Sunna wal Jamaa. Ko piiji tati mooɓindirtee wona wi'etee iimaanu kon. Ko fiɓugol ka ɓernde, e wowlirgol ɗenngal ngal, e huurugol tere ɗen. O jantanike en ɗoo konnguɗi sahaabaaɓe e konnguɗi karamokooɓe attinooɓe buy, wonde haray kamɓe ko non ɓe faamiri. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen e taabi'iina e taabi'i taabi'iina bil ihsaan, kono no ɓee ɗoo fiɓiri nii, ko non kamɓe kadi ɓe faamirno, ko non ɓe fiɓirno. O addi ɗoo mas'ala goɗɗo goo, o wi'i Ahlu Sunna wal Jamaa, yarawna, kamɓe hiɓe yi'i, hiɓe yi'a, al istisnaa'a, ittintinnugol, fil iimaani, ka liimaanu. Oo ɗoo masala ɓen na, al mashi'atu fil iimaan, awil istisnaa'u fil iimaan. Si goɗɗo inna ma, "Anta mu'min?" Hal taqul, "Na'am"? Aw taqul, "Insha Allahu"? Ko a gomɗinɗo? Hii, si Allah jaɓi. Ka sellataa ko yawi tun, hii, nder sellataa ka wi'a ɗon si Allah hoddiri. Ko masala yeddindiraaɗo gila neeɓi. Woɓɓe inni o, ani ko wi'ata woni huunde wonde pelletti nden. Haa to nginaɗa inna insha Allahu. Si goɗɗo ari jon tawi a ñaami, a ñaami haa haari, o inni, "Ene, a ñaami?" Est-ce que a wi'a ɗon, "Hii, insha Allahu"? A juuli, inna, "Hii, insha Allahu." Yani piiji wonɗi pelletti ɗin, est-ce que no hatonjini ittintinnugol ɗi wi'a insha Allahu, ka hatonjina? Taban, si tawi ko huunde nde annduɗaa, pelletti ma, ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti, a waɗi nde no nde haaniri waɗirde non kadi fow, hatonjinaana inna insha Allahu. Si goɗɗo lanndike ma a waɗi, a inna hii, mi waɗi. Kono ka iimaanu ɗoo, iimaanu no mofti piiji bus. Est-ce que ko iimaanu lanndii kon fow, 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 fow hiɗa waɗde? Ko iimaanu toŋi kon fow, fow, fow hiɗa accude? Ko ɗoo waɗi wi'ugol pellet min lan mari liimaanu ɗaɓɓaaɗo on fow 100%, no welaa fii. Ko sabu ngon senngo ɗon, si ndee fedde ɗoo kamɓe ɓe inne, hii, ko mi gomɗinɗo, insha Allahu. O wi'i, "Wala yajzimuna", ɓe fellitataa pellet, "li anfusihim", wonkiiji maɓɓe ɗin, hoore maɓɓe, "bil imaani", gomɗinal, ɓe inna, "Pellet min ko mi gomɗinɗo, pellet ko mi julɗo 100%." Fii honɗum? O wi'i, "Wa dhalika", ɗum, "li shiddati khawfihim", ko sabu tiiɗugol hulgol ɓe, "min Allahi", immorde ka Allah. Ta ɓe fellitan huunde ɓay gomɗinal. An ko annduɗaa a waɗi piiji ko wattee kon, kono yarli Allah no jaɓude, a anndaa. A fellutugol ɗum, haray no metti fii. Rentaare nden ko yaa ittintinnir muyɗe Allah ɗen, insha Allahu. Wa isbatihim, e tabintingol ɓe, lil qadari, wonande koddoriyee on. Wa nafyihim, e riiwugol ɓe, li tazkiyati nafsi, laɓɓingol wonkii muuɗum. Laɓɓingol wonkii mum, fellitana hoore muuɗum. Min doo, min ko mi julɗo. Min ko mi moƴƴo. Min liimaanaa ngon no timmi goy. Kamɓe ɗum hino teddi e maɓɓe. Haray fayda, na sikkitagol goy, ɓe gomɗini ma ɓe gomɗina, hiɓe felliti ɓe gomɗini. Kono haray hiɓe huli ta taw hara ngal gomɗinal maɓɓe hewtaali ka ɗaɓɓaa ɗon. Ko ɗum si ɓe inna, "Insha Allahu." Sa landike ɓe ene ko a julɗo, ɓe inna, "Hii, insha Allahu." On insha Allahu ɗon na sikkitagol. Ko hulgol to taw laɓɓini hoore mum. O wi, "La shakkan", wonaa sikkitagol, "fima yajibu alayhimul imanu bihi", ko waɗɗii e maɓɓe gomɗingol kon. Wonaa sikkitagol wonde ko waɗɗii ɓe yo ɓe gomɗingol, yo ɓe gomɗin kon, hiɓe gomɗini, hiɓe felliti ɗum, hiɓe gomɗini. Walakin kono khawfan ko ka hulgol, alla yakunu nde ɓe laataaki, qaamu ɓe darike, bi haqaa'iqil imaani, tigi tigiiji liimaanu ɗin fow, e haqiiqaaji liimaanu ɗin foppu majji. Ko hulgol taw hara hino woodi goɗɗum e liimaanu on ko lannditaa ɓe waɗaali. Jooni non tawi no woodi ko liimaanu on lanndino ko ɓe waɗaali. Ɓe lanndaama fii iimaanu ɓe inni hii, miɗo jogii iimaanu on fow. Hara no hulɓini. Wa rajaan e ka jortagol kadi, an yaatu nde ɓe addata bi waajibaatihi waɗɗiiɗi liimaanu ɗin, wa kamalaatihi e timmirɗi liimaanu ɗin, timminirɗi liimaanu ɗin. Li anna al imaana al mutlaqa, sabu gomɗinal werlitaangal ngal, si innaama al iman, anta mu'min, hiɗa gomɗini. Ɗum ɗon yashmalu, no mooɓindiri, fi'la jami'i ta'ati, waɗugol denndaangal ɗoftaareeji ɗin, wa tarka jami'il manhiyaati, e accugol denndaangal haɗaaɗi ɗin. He, ɗum ɗo non welaa fii. Nde wonno si innaama al imaanu, fulaanu mu'minun. Al imaanul mutlaq, haray bi maana on tigi no waɗde ko wi'aa kon fow, himo accude ko haɗaa kon fow. Ko ɗum waɗi si ɓe lanndaama ene, "Anta mu'min?" Ɓe inna, "Hii, na'am, ana mu'minun, insha Allahu." Insha Allahu on, ko ɓay no gasa, no woodi toon ko liimaanu lanndii on tigi alaa e waɗde, maa ko liimaanu haɗi on tigi alaa e accude. Wonaa sikkitagol, awa, si on tigi no gomɗini wonde Allah no woodi, maa Nelaaɗo ko goonga, maa Alqur'aana ko goonga, maa defte cippinooɗe ɗen ko ɗe goongaaje, maa malaa'ikaaɓe ɓen ko ɓe goongaaɓe, maa ñande darngal, maa koddoriyee. Maanaa ittintinugol ngol ko e nder juz'iyat iimaan, ɗi mbayi wi'en en iimaanu, ɗoftaare nden fof naati e nder iimaanu. Wa yamna'una, hiɓe haɗa, al istisnaa, ittintinnugol, idha kana ala wajhi shakki fil iimaan, si tawii ko yeeso sikkitaare ka liimaanu. Ko a julɗo, kaa na a julɗo? Taw si ko mi julɗo, kaa na mi julɗo? Taw si miɗo hooli Allah no woodi, kaa mi hoolaaki Allah no woodi? Wi'a ɗon, "Insha Allahu, ii, no gasa, insha Allahu, no gasa ko mi julɗo, no gasa na mi julɗo." Ɗum ɗon ɓe jaɓataa ɗum ɗon few. Li anna shakka fi dhalika kufru. Sabu sikkitagol ɗum ko keeferaagal. Sikkitagol si Allah no woodi maa woodaa ko keeferaagal. Sikkitagol si Nelaaɗo ko goonga, ko Allah neli mo, maa ɗum ɗon ko keeferaagal. Sikkitagol Alqur'aana ko goonga, kaa naa goonga, ko keeferaagal. Kono sikkitagol defte luttuɗe e malaa'ikaaɓe ɓen, e nulaaɓe luttuɓe, e ñande darngal, e koddoriyee, ɗum ɗo naa sikkite. Kono, est-ce que hiɗa timminde, hiɗa hooligoy, kono, est-ce que kono haaniri non fow, fow, fow? Ko non hoolorɗaa, ko ɗon on tigi ittintinta. Bal accu, yaqsuduuna, hiɓe faandoo, min dhalika, ɗum ɗo, nafyu shakki, riiwugol sikke on, fi iimaanihim, e gomɗinal maɓɓe ngal, min jihatin, e senngo goo. Wa adamal jazmi, e waasugol fellutugol, bi kamaalihi, timmugol liimaan mun maɓɓe on, min jihatin ukhra, ngoya senngo. Nafyu shakki fi iimaanihim min jihatin. Si goɗɗo inni ene, "Anta mu'min?" Taqul, "Na'am, insha Allahu." On insha Allahu ɗon, a riiwi sikkitagol, hiɗa riiwi sikkitagol gomɗinal. Wonde ko a julɗo, kaa naa a julɗo, ɗum ɗon alaa ton few, hiɗa felliti ko a julɗo. Kono, ko wi'irɗaa insha Allahu, ko wonde a fellita senngo goo wonde hiɗa timmini ko liimaan o lanndii kon fow, 100%. Ko ɗon woni on insha Allahu, ko ngon senngo ɗon. Naa woodegol liimaanu ngol. Ko timmugol liimaanu ngol. Wal adillatu ala qawlihim fi jawazi al istisna'i kathiratun fil kitabi wa sunna wa athari salaf. Dalilji tindinooji konngol maɓɓe ngol ɓee ɗoo salafu salih, ahlu sunnati wal jamaa. Dalilji tindinayɗi konngol maɓɓe wonde no dagi ittintinnugol ka liimaanu ɗoo, dalilji ɗin no ɗuuɗi, hiɗi ka deftere Allah, hiɗi ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɗi ka batte yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ka konnguɗi maɓɓe, wa aqwalil a'immati wal ulama'i, e ka konnguɗi almaamiiɓe ɓen e karamokooɓe ɓen. Min haano e ɗum, ala sabili misal, e waggol misal tun, qawlullahi tabaraka wa ta'ala, konngol Allah, o senike o toowi, ka o wi'i, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah." "Wala taqulanna," wota wi'u dey, "li shay'in," wonande huunde, "inni," no min, "fa'ilun," ko mi golloowo nden, golloowo, "dhalika," nden huunde ɗon, "ghadan," janngo, "illa an yasha Allahu," sinaa wi'a si Allah muuyii. Huunde woo huunde, o wi'i ɗoo "li shay'in." O addi nakira fi siyaqi annahyi li yadulla ala shumuli. Wota wi'u dey huunde woo huunde mi gollay nde janngo, sinaa wi'a ɗon kadi si Allah muuyii. Jooni non si tawi hay wi'ugol juulugol ngol, a juuloyay alansara, tawi tun hii, wi si Allah muuyii. Jooni non juulugol ngol, ko e nder liimaanu jeyaa. Idan, maadaama dagike ittintinnugol ka juulugol, maa ka hoorugol, maa ka hajjugol, o yahay hajju, insha Allahu. Idan, dagike ittintinnugol ka liimaanu kadi, ittintinna fii timmugol ngol e wonugol hara ɗuytaaki hay nokku. Naa lasli woodegol liimaanu ngol. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah towɗon ka o wi'i, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." "Fala tuzakku anfusakum," wota on laɓɓin hoore mon de, ta on laɓɓin wonkiiji mon ɗi. Menen doo ko men moƴƴuɓe, menen doo ko men julɓe, menen doo, menen doo. Ta on tigi ɗuɗɗin dey laɓɓingol hoore muuɗum. Huwa, kanko Allah, a'lam, ɓuri anndude, biman ittaqa, on hulɗo Allah koy. Enen, ko ñaaweten ko ko feeñi kon. Ye yi'a goɗɗo innen, "E, o ko moƴƴo, o ko hulɗo Allah, o, hey, Allahu akbar." Taw yejjuto men e du'aaji mon moƴƴi. Tawa sen anndino gunndooji makko nder ton, en juulataano ɓaawo makko. Laɓɓingol hoore mum, mantugol hoore muuɗum, waɗa kañum daɗii few, kañum alaa problème. Ɗum moƴƴa, ko seytaane cuɗata ɗum goɗɗo haa o waɗa non. Ino woodi non laɓɓinɓe hoore mum haa wi kañum naati aljanna, kañum wurin, Wonaa fii mum maapi jooni, ko fii yimɓe luttuɓe. Ko kala humiiɗo e muuɗum haray lannii. Menen ɗoo kala yanganiiɓe men, kala ɓiilanɓe men lakkere, kala wonɗo ka laana amen, haray ɗoo, haray o, men yeggitataa mo ɗoo ñande darngal. Haray o alaa problème, o daɗoyay. Ɗum woni tazkiyatu nafs, no hulɓini. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول حين يدخل المقبرة, Nelaaɗo Alla on woniino himo maakayno saanga o naati ka berɗe, o maaka, "السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين." Salminaango wonii e mooɗon, yo kisiyee wonu e mooɗon, kisiyee on wonii e mooɗon yimɓe galle ɗen. أهل الديار, yimɓe galle ɗen. من المؤمنين, immorde e gomɗinɓe, والمسلمين, e jebbiliiɓe. وإنا, no menen, إن شاء الله, si Alla muuyii, بكم, e mooɗon, لاحقون, ko men hewtotooɓe on. Enen no sikkitaa si on tigi wurɗo on o maayay o tawtoya mayɓe ɓen. Est-ce que Nelaaɗo ko wi'ɗo إن شاء الله ɗoo ko sikkitagol? No gasa on no awa, إن شاء الله, no gasa men tawoyay on, no gasa men tawoytaa on, menen men luttay ka aduna ga. Tawa si ko ɗum, e jaka huunde pellettiire, ɓay a anndaa ko honno, honde waɗata e ko honno waɗirta, no waawi ittintiniraa wi'a إن شاء الله. O inna, أسأل الله, miɗo torano Alla, لنا, wonande men, ولكم, e mooɗon, العافية, yaafuyee e daɗugol. وقال الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, oo ɗoo sahaabaajo mawɗo, tedduɗo, koohoojo kummaluujo, wi'eteeɗo Abdullah ibn Mas'ud, anndaaɗo oo, o maaki, "من شهد على نفسه أنه مؤمن فليشهد أنه في الجنة." Mo seedanike hoore mum wonde ko julɗo, a yo seedo kadi wonde himo ka nder aljanna. Ɓay gomɗinɓe tigi tigi, gomɗinal ɗaɓɓaangal ngal 100%, ɓen non pellet ɓe naata aljanna. An non sa wi jooni, "A, min ko mi julɗo koy, 100%." Ha, a wi'aali si Alla no muuyi. Haray no hulɓini. وقال جرير, Jarir o wi'i, "سمعت منصور بن المعتمر." Mi nani Mansur ibn al-Mu'tamir, والمغيرة, al-Mughira ibn Shu'ba, والأعمش, والليث, وعمارة بن القعقاع, وابن شبرمة، والعلاء بن المسيب، ويزيد بن أبي زياد، وسفيان الثوري، وابن المبارك، ومن أدركت, mi nani ɓee ɗoo fop, e woɓɓe goo ɓe mi tawda, mi hewti ngurndan muuɗum, ɓee ɗoo fop mi nani ɓee ɗoo e maakuuji maɓɓe, يستثنون, hiɓe ittintinna, في الإيمان, ka liimaanu. Ɓe inna, "أنا مؤمن إن شاء الله." ويعيبون على من لا يستثني, hiɓe aybina mo ittintinnataa. Mo inna, "أنا مؤمن." Yagel, "قل إن شاء الله." لا، لا، لا. ما يحتاج. Min ko mi julɗo. Pellet. Ɓee ɗoo ɓe o linti, ɓee ko karamokooɓe lislaam ɓen ni. Ɓee ko jeyaaɓe e karamokooɓe lislaam ɓen. Ɓee ɗoo fof ko ɗum ɗoo kamɓe, ko o madhabu ɗoo ɓe ƴetti. Dagagol ittintinnugol ka liimaanu. وسئل الإمام أحمد بن حنبل عن الإيمان. Imam Ahmad o lanndaama fii liimaanu. فقال, o maaki, ko woni liimaanu? قول, ko konngol wowliraangol ɗenngal ngal. وعمل, e golle golliraaɗe tere ɗen. ونية, e anniyee fiɓaaɗo ka ɓernde. Ko ɗii ɗoo tati mooɓondiri woni iimaanu. قيل له, o innaa non, فإذا قال الرجل, si gorko wi'i, o lanndike, o wi'i, "مؤمن أنت?" An ko a julɗo, ko a gomɗinɗo? Goɗɗo lanndorii ma ni. قال, Imam Ahmad jaabi, o wi'i, "هذه بدعة," ɗum ko bid'a de, argol lanndugol, ene ko a julɗo, ene ko a gomɗinɗo. Ɓay on tigi sikkitaaki. Si tawi jooni no jillondiri hakkunde julɓe e heeferɓe, hakkunde julɓe e heeferɓe no jilli, no waawi lanndaade, ene an kadi ko a julɗo, ko e julɓe jeyaɗaa ɗon. Kono jooni on tigi anndi oo ɗoo ko julɗo, lannda fii liimaanu makko on tigi, gomɗinal makko ngal. O wi'i ɗum ko bid'a, ɗum hari anndanooka. Qiila lahu, o wi'anaa non, "Famaada yaruddu alayhi?" Ko honɗum on tigi jaabotoo oo ɗoo lanndino mo? Goɗɗo ari lanndike ma inni, "Ene, anta mu'min?" Taban o wi'i lanndorgol non goɗɗo ko bid'a. Kono si on tigi lanndaama, ko honɗum o jaabotoo? Ko o wi'a, kaa ko wi'a awa. Qaala, Imam Ahmadu maaki, sa lanndoraama non, yaqulu, on tigi jaaboto o inna, "Mu'minun insha Allahu." Ko mi julɗo de, insha Allah. Ko mi julɗo si Allah muuyi. Idan, Imam Ahmadu kadi no yaari wonde no sella ittintingol mashi'atillahi, e won konngol iimaanungol. En gayni on masala ɗon. E masala goɗɗo goo, o addi ɗoo kadi, o wi'i, "Wa ahlu sunnati wal jama'ati," nde fedde ɗoo, ahlu sunna wal jama'a, "la yaslibuna wasfa al imani min al abdi idha amila ma la yukaffaru fa'iluhu min al mahdhurati." Ɓe, nde fedde ɗoo, ahlu sunna wal jama'a, ɓe ɓoorata sifa liimaanu, ɓe itta ɗum e jiyaaɗo on, fii o golli golle haɗaaɗe ɗen, kono ko tawata mo golli ɗum ɗon o heeforɗinnataake. La yaslibuuna, ɓe ɓoorata, salbu ko ittugol ɓorta. Ɓe ɓortata wasfal iimaani, sifa liimaanu on, minal abdi, e jiyaaɗo, ɓe itta ɗum ɗon e jiyaaɗo on, ɓe inna an na a julɗo few, na a gomɗinɗo. Ida amila, si o golli, ma la yukaffaru fa'iluhu, ko tawata heeforɗinnataake golluɗo ɗum ɗon, minal mahdurati, immorde e rentinaaɗi ɗin, haɗaaɗi ɗin. Fii on tigi waɗi haɗaaɗi ɗin, kono ɗin ɗon haɗaaɗi, mo waɗi ɗi wi'ataake ko keefeero, fii kala hara ko bakkaatu, ɓee ɗoo ɓe wi'ataa on tigi ko keefeero. Ɓe ittataa mo, ɓe inna na a julɗo. Ndaari golle ko watta, an na a julɗo. He, ɗum non ko ahlu sunna wal jamaa annduɓe ɓen goy. No woodi ahlu sunna wal jamaa ɓe annda, no yaawi ka ɓe inni, julɗo watta ɗum. Est-ce que o ko julɗo taw? Ndaari ko waɗi. Tawa le, hay wonaa bakkatuuji njani, ko bakkatuuji tosooki. Itte sikke si ko bakkatuuji njani kan. Aw taraka, ma o acci, ma la yukaffaru tarikuhu, ko heeforɗinnirtaake accuɗo ɗum on, minal wajibaati, immorde waɗɗiiɗi. Wala yukhrijunahu minal imani, ɓe yaltintaa mo e nder liimaanu on. E nder suudu liimaanu ndun, ɓe yaltintaa mo ɗon. E nder kuuru liimaanu on, ɓe yaltintaa mo ɗon, ɓe bugoo mo yaasi. Illa bi fi'li naqidin min nawaqidihi. Ɓe yaltinirtaa mo ka nder kuuru liimaan, ka nder kurunwol liimaan, sinaa hara ko waɗugol firtooji, firtoohun e firtooji liimaanu ɗin, bonnoohun e bonnooji liimaanu ɗin. So on tigi waɗi non ko bonnata liimaanu kon few, pocok, ɗon ɓe inna awa, ɓe ndaaray kadi si on tigi alaa nganto. Si tawi on tigi no mari nganto, hay si tawi ko o waɗi kon, ko ko heeforɗinnirta. On mo waɗi ɗum ɗon, haray o yaltii diina fes. Kono himo jogii nganto, imma ko sabu hulgol e hulɓineede fii waregol, maa lettegol, maa o annda, maa o yejjutu, maa o falju, ɗum ɗon kadi ɓe yaltinirtaa mo liimaanu, e ɓe yaltintaa mo ka julɗankaagal, sabu ɗum aree ngal dambugal o wowloyay fii maggal yeeso. Ko dambugal hittungal, ko waɗi yimɓe ɓen no fecci ɗon kadi pecce. Woɓɓe no wi'i mo waɗi bakkatuuji njani ɗin, waɗi zina, ma yari beere, ma wujji, ma ñaami riba, ɓe inni a woni keefeero few. Woɓɓe goo inni ɗum ɗon fop, no wi'ɗen non, wano murji'a, ɓe inni ɗum ɗon fop na fus, hatta ko o julɗo haqqan. En aroyay ɗon mawqif ahli sunnati wal jamaa e ngon sengo ɗon. O wi, "Wa murtakibul kabirati min ahlil qiblati la yakhruju min al imani." Wa murtakibul kabirati, faggitiiɗo bakkaatu njano, min ahli qiblati, e yimɓe fewtooɓe qibla ɓen juula. E nder julɓe fewtooɓe qibla wi'a, "Allahu akbar." Kono o waɗi, o faggitike bakkaatu njano, wano wujjugol, wano jeenugol, wano yargol beere, wano fiimugol dorog, wano ñaamugol riba. Ɗum ɗo, wi, "La yakhruju min al imani", o yaltataa e nder liimaanu o. "Ma lam yastahilla dhanbahu", ɗo nde o daginaali on bakkaatu ɗon. Si o yaru beere nden, ndaa ɗa yara beere Emba ko a dugula. Wallaahi, kono mi ronku. Mi ronku accude. Ko ɗimmooɓe bonɓe mi wondi. Ene beere no harmi. Ii, ko no yaranta? Wallaahi, mi wowtiino. Haray o yaltaali ka diina. Kono si o wi'i, "A, non, fiyonu, beere kere no harmi." Aa, koro. Mo wi'ata ɗo beere no harmi, beere no harmi. E, beere e ndiyan ko honɗun, ko honɗun sendi? Kañun e koka na fof no ɓawli. L'islam ko honɗun wi'ata on, wi'on ɗun no harmi. Non, ɗun harma. Menen ɗo men yaray. Ah, menen men fiɓa, men gomɗina wonde ɗun no harmi goy. Ɗo haray on tigi yalti diina. Fa huwa fi dunya mu'minun naqisul imani. Oo ɗoo mo tawata no waɗde ɗii bakkatuuji njani, kono himo gomɗini wonde ɗi ko bakkatuuji goy. O daginaali waɗugol ɗi, haray ka aduna gaa ko o gomɗinɗo, kono ko o ɗuytiiɗo gomɗinal. Mu'minun bi imanihi, himo gomɗini sabu ko julɗo sabu gomɗingol mo ngol. Ɓay mo jaɓi wonde ɗi no harmi. Himo gomɗini wonde hiɗi harmi. Himo gomɗini wonde Alla no haɗi ɗi. Idan ngon sengo ɗon ko o julɗo. Wa fasiqun bi kabiratihi, kono o woni fasiki sabu faggitagol o bakkatu makko njano. Sabu ko waɗi zina kon. Sabu ko o wujji kon. Sabu ko o yari beere kon. Sabu ko o ñaami riba kon. O woni fasikiijo, ngon sengo ɗon, o woni yaltirɗo ngon sengo ɗon e yamiroore Alla. Wa fil akhirati tahta mashi'atillahi. Ka laakhara ɗun ɗoo ko yewtuɗen ɗoo ko ñaawoore makko nden ka aduna ga. Ka laakhara non, ka laakhara himo e ley koddoriyee Alla, e ley muyɗe Alla. Tabaraka wa ta'ala, Alla o senike o toowi. In sha'a, si Alla no muuyi, ghafara lahu, o yaafora mo bi rahmatihi, sabu yurmeende makko nden, wa fadli, e ɓural makko, wa manni, e dokke makko ɗen. O yaafo. Goɗɗo wi'a mo honɗun? O waɗa mo grâce. O grâce mo. Wa in sha'a, si tawii mo faala, mo muuyi kanko Alla, adhaba, o letta mo. O lettira mo bi adlihi, nunɗal makko, wa hikmatihi, e ñeeñal makko, sabu o waɗi ko foddiri e lettireede. Ɗoo en taƴata ñaawoore nden, innen oo ɗoo Alla lettay mo, maa innen oo ɗoo Alla yaafoto mo, o woya. En accidi mo e muyɗe Alla. Ko ɗun waɗi ka aduna ga en traitiray mo wasi ko o julɗo. Jooni innen goɗɗo yarii beere, haa nde woni sabu makko. Ɗun waɗi ko neeɓaali. O yari beere nden haa nde ɗuuɗi ka reedu, haa nde ronki heƴugol makko, o maayi. Ɓe lanndii non, ene, oo ɗoo ko beere nden o yari haa o maayi. O addaama ka juulirde ɗoo, yo ɓe newnu o naatee ka morgu ɗoo. Ɓe lanndii mi ɗun, min hii. Min hari mo juula, ɓe ni o hari mo juula. Himo juula, himo hoora, kono o jarriboraama yargol beere. O yari haa feƴƴiti dose on. Min awa, naadee mo ɗon, yo loote, yo waɗe ka sange, yo juule. Kono ndaaree hara yimɓe ɓurɓe moƴƴude ɓe, ɓurɓe teddude ɓen tawaaka juulugol ngol, har maa ɓe tawee. Kono fii yaggingol jokkuɓe ɗun ɓen, yo ɓen non yo potto. Ko non debbo goo, o waɗi zina, jiwo o waɗi zina haa o ƴetti reedu e mun. Ka jibingol o lutti e reedu ndun. O maayi. Ɗun neeɓaali kadi hay seeɗa. Ko telen e raajibi ɗoo, raajibi feƴƴuɗo ɗoo. Kadi ɓe lanndii mi ko honno oo ɗoo kadi jooni non ko e reedu fattu o lutti e muɗum. Jibingol fattu o lutti e muɗum. Honno wattee? Yo o loote, o waɗee ka sange, o juulee. Ko ɓuri moƴƴude hara yimɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe tawaaka fii yaggingol. En accida mo e Alla. Si Alla no muuyi, Alla no waawi yaafaade mo goy. Naa fus. Ɗun ɗuuɗita Alla e huunde. So o letti mo kadi, haray ko nunɗal o lettiri mo, sabu na o waɗi ko boni. Li anna al imana indahum, sabu liimaanu on ka ɓee ɗoo, ndee fedde ɗoo, yaqbalu tajzi'ata wa tab'ida, no jaɓa feccitagol. No jaɓa wongo e peccoy peccoy. Min haythu al amalu bihi wal qiyamu bi wajibati, nokku ka gollirgol liimaanu on e ka daragol e waɗɗiɗi liimaanu on. Wa bi qalilihi yukhriju Allahu ta'ala minan nari man dakhalaha. Ko e sabu ko fanɗi kon e liimaanu, ko ɓuri fanɗude kon e liimaanu, Alla yaltiniroyta, Alla towɗo yaltiniroyta ka yiite, naatuɗo ka nder yiite. Bi fadlihi, sabu ɓural makko kanko Alla, wa rahmatihi, e yurmeende makko, wa mannihi, e dokke makko, wa karamihi, e teddungal makko. قال النبي, Nelaaɗo Allah on, o maaki صلى الله عليه وسلم: لا يدخل النار من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. O maaki, لا يدخل النار, naatataa ka yiite, من كان, on wonɗo, في قلبه, ka ɓernde muɗum, مثقال حبة, embere gabbun, guɓun, من خردل, e koy poɗɗoy ɗoo, khardal, ko ɓeynna ko biƴƴe hottollo, kono khardal ko leggal, e ɓikkoy maggal on no jeyaa e ko ɓuri fanɗude e ɓiɓɓe ko lekkoy maa lasahoy ko rimata. من إيمان, wonande iimaan. Guɓo ɓurkun fanɗude e guɓoy. Si tawii beru kun iimaanu no ka ɓernde on tigi, o naatataa ka yiite, maanaa o luttoytaa ka yiite. Hay si o naatiroyi sabu bakkaatuuji go'o, kono o luttataa ka yiite ton. Ko ɗum waɗi kam, Ahlu Sunna wal Jamaa wi'i liimaanu no waɗi pecce pecce. Ɓay en wi'i golleeji ɗoftaare ɗin fof ko e liimaanu jeyaa. Anndi jaka julde ko guɓun e, ko peccun e pecce liimaanu. E korka kan men, hajju ngun men, e zakka on men, e ko lutti kon. Rentagol e bakkatuuji ɗin, ɗun kadi ko e nder liimaanu on jeyaa. Idan telengon senngo ɗon, liimaanu on no waɗa peccoy, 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 ka gollugol fii liimaanu on e darnagol waɗiri liimaanu on. ومن هذا المنطلق الشرعي, ko e nde werlitande shariyankoore ɗo, nde fokkitande o départ mo shariya wallini ɗo, فإنهم, no kamɓe, Ahlu Sunna wal Jamaa, لا يكفرون أحدا, ɓe heeforɗinnataa hay gooto, من أهل القبلة, yimɓe fewtooɓe qibla juula. Ɓe heeforɗinira mo بكل ذنب, bakkaatuuji ɗin fow. إلا بذنب, si naa hara ko bakkaatu, يزول به, no iwra sabu on bakkaatu ɗon, أصل الإيمان, lasli gomɗinal ngal few. No woodi bakkaatuuji goo, ɗi ɓooray liimaanu on few, hay fus luttataa. Si ko ɗin ɗon, aha, mo waɗi ɗin ɗon dey, ɓe innay wonaa o julɗo. قال الله تعالى, Allah toowɗo on o wi'i, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إن الله, tabiti wonde Allah, لا يغفر, o yaafataako, أن يشرك به, nde o shirkidetee. Idan, o bakkaatu wi'eteeɗo shirku, on ɗon ɓooray lasli liimaanu. ويغفر, himo yaafoo non kanko Allah, ما دون ذلك, ko hewtaa shirku kon, ko woni gaanin shirku on. لمن يشاء, wonde mo ɓe o muuyi yaafaade. Naa kadi obligatoire dey, sa waɗi bakkaatu gaanin shirku, wonde Allah yaafoto mo. Ko si mo faala. Idan, ɗum ɗo holli wonde bakkaatuuji gaanin shirkuuji ɗin, ɗin ɗon ɓoorataa goɗɗo e innde iimaanu, sifa liimaanu. O jantanoyto en yeeso ko honɗum watta neɗɗo o aray o bonni liimaanu makko on few. Ɗum ngal dambugal ngal aroya yeeso. وقال النبي, Nelaaɗo Allah on maaki, صلى الله عليه وسلم, أتاني جبريل عليه السلام, Jibril ari e an, فبشرني, o weltinirimmi, أنه, wonde ko haani anndugol kon, من مات, on mo maayi, o maaki, on mo maayi, من أمتك, e mofte maa yo Muhammadu, لا يشرك بالله شيئا, taa o shirkanaali Allah hay huunde, دخل الجنة, o naatay aljanna. قلت, wi'imi, Nelaaɗo maaki, lannditiimi Jibril, mi inni, ene Jibril, وإن زنى, hay si on tigi jeeni, وإن سرق, hay si o wujji, si o shirkanaali Allah, o naatay aljanna. قال, Jibril jaabiimi, o wi'i, وإن زنى وإن سرق, hay si o jeeni, hay si o wujji, si o shirkanaali Allah, o naatay aljanna. وقال الصحابي الجليل أبو هريرة رضي الله عنه, o sahaabaajo mawɗo, kummaluujo, tedduɗo, wi'eteeɗo Abu Hurayra, o maaki, الإيمان نزه. O wi'i, liimaanu koko seni, koko laaɓi. فمن زنى فارقه الإيمان, mo waɗi zina, liimaanu on pottitoo makko, seeda e makko, fewndo ɗon. فإن لام نفسه وراجع رجعه الإيمان، أو راجعه الإيمان. Si on tigi non felii hoore muuɗum, felii wonkii mun kin, ruttike, liimaanu on kadi ruttoo e makko. Yani liimaanu no laaɓi. Si on tigi waɗi zina, liimaanu on pottoo fewndo ɗon tawo. Nde mo waɗa zina, ndin tuundi ɗon, kon ko ñiddi ɗon, liimaanu haray alaa ɗon. Ko ɗum waɗi Laamɗo maaki, "لا يزني الزاني وهو مؤمن." On tigi watta zina, fewndo ka watta zina ɗon tawa mo gomɗini. Fewndo maana o gomɗinaa ko waɗi. Si mo gomɗinno wonde zina on no harmi, o accayno ɗon. Kono faale fooli. Kono o accitay ɗon non tun, ni si ara. No neɗɗo waɗiri bakkaatu. So o gaynii tun, seytaane ɗowtay mo haa ɗon. Seytaane ko an kadi waɗ ɗum, an kadi, na e ma ɗum fuɗɗi. An kadi na an tun. An kadi finu seeɗa. An kadi waɗ ɗum ɗo, he, waɗu ambiance seeɗa. Ndaari, a yaali kaari en, kaari en. Jokka mo ɗon, cukka mo ɗon, ƴurɓa mo ɗon haa on tigi waɗa. Waɗa tun, seytaane potto en, ndaari ko gerɗa. Ndaari ko defuɗa hoore ma. On tigi no e ŋattugol on. Ay, ko mi waɗi. E muudi. On tigi niisa. Ko non woni seytaane, maana iimaan on arti. وقال الصحابي الجليل أبو الدرداء رضي الله عنه, oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo Abu Darda, o maaki, "ما الإيمان, liimaanu wonaali, إلا كقميص أحدكم, si wonaa no wa'i wa dolokke goɗɗo e mooɗon. يخلعه, himo ɓortoo ɗum, مرة, wonde, ويلبسه أخرى, wonde o ɓornoo ɗum. Laawol goo o ɓortoo, laawol goo o ɓornoo. Wallahi, mi woondiri Alla, ما أمن عبد على إيمانه, jiyaaɗo hoolataako e liimaanu mun on, إلا سلبه, si wonaa o ɓoore iimaanu on. فوجد فقده, o yi'a kanko tigi hattagol liimaanu on." Konngol labaangol. O wi'i ɗoo kanko Abu Darda, o wi'i gomɗinal liimaanu no wa'i wa dolokke. Wonde jon dolokke on ɓornoo mo, wonde o ɓortoo mo. O wi'i si neɗɗo jiyaaɗo, so o hoolike e liimaanu makko, wonde min liimaanu on ko 100%, mi sertataa e muuɗum, ɗuytataako. Miɗo wondi e muuɗum, e niveau ka woni ɗon cippataako. O wi'i o ɓoorete liimaanu on, liimaanu on yahay few. Ñande goo taway o waɗi problèmeji e piiji, tawa kanko tigi, "E, honto liimaanu an on woni?" Liimaanu alaa. Ɗum ɗoo fof no holli wonde liimaanu on no waɗa yaha ara, no ɗuytoo, no ɓeydoo. وقد ثبت عن حبر الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه, gonɗi tabiti e oo ganndo mofte ɗen, wi'eteeɗo Abdullah ibn Abbas, أنه كان يدعو غلمانه غلاما غلاما. O wonno himo noddaynoo fayɓe makko ɓen, paykun paykun. No waawi ɗoo غلمان, no waawi hara ko jiyaaɓe makko. Ɓay no wi'ee غلام, hara ko faandaa, wonaa ɓiɗɗo on tigi, ko jiyaaɗo makko. No waawi hara ko ɓiɓɓe makko ɓe o jibini ɓen tigi. No waawi hara ko jannganaakuɓe makko. O noddira ɓe gooto gooto. فيقول, o inna, "ألا أزوجك?" A accataa mi resane, mi resine, mi jombane. "ما من عبد يزني," alaa e jiyaaɗo mo no jeena, "إلا نزع الله منه نور الإيمان," sinaa Alla ɓoora e makko, o wippita, o itta e makko annoora gomɗinal. وسأله عكرمة رحمه الله, Ikrima ko taalibaajo makko cukkitto, o lanndii mo kanko Abdullah ibn Abbas, o lanndii mo non, "كيف ينزع منه الإيمان?" Ko honno liimaanu on ɗoofirtee oo ɗoo, pooɗee, wippitee? قال, o maaki, "هكذا," ko wano ni. وشبك بين أصابعه, o naadindiri hakkunde kolli makko ɗin ni. ثم أخرجها, refti o yaltini kolli, o waɗi ni, o sorti, o wi'i ko ni ɗoofi ɓoorirtee. O wi'i, "فإن تاب," si on tigi tuubi, "عاد إليه هكذا," artira, iimaan on arta e makko wano ni. وشبك بين أصابعه, o naadindiri hakkunde kolli makko ɗin. O lanndaa ko honno iimaan on ɗoofirtee, pooɗirtee, sortiree e jeyaaɗo on, o wi'i ko nii. O wi'i kono si on tigi tuubi, artira kadi, liimaan on arta kadi naatira nii. Maanaa iimaan on, o naatay, o yalta. Oo ɗoo e ko o yawi dow gaa kon, Abu Darda ino waawi wona dolokke, ɓortoto, ɓornoto, ko gootum. Idan ɗum ɗoo holli nde fedde ɗoo, Ahlu Sunnati wal Jamaa, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɓee ɗoo no gomɗini wonde liimaanu on tawa no waɗa geɓe geɓe. Ɓay ɓe wi'i ko piiji buy mooɓondiri woni liimaanu. Piihun bee e feere, si ko kun ɗon tun iwi, kuma to no lutti, on tigi nataake ko keefeero. Si koy foppu non koy iwi, lutta e huunde, haray, yani, yasduqu alayhi bi annahu kafir, haray wi'ete ko o keefeero, maa naa o julɗo, ɓay lasri liimaan on iwi e makko, kono non no jogii shartiiji buy en janngoyay ɗi yeeso, ko si tawii ko e hoore temmbete, maa e dagingol ko Allah harmini kon. Yen tori Allah yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Kay. Lande no woodi? O mari taagori. Woni e ken ɗon. Naɓay. Ɓe jogi. Jogi ɗo goɗɗo min kan ka téléphone gaɗi woni. Mantaaki ɗo. Ah. Waɗo ɗen waɗo. طيب، خلاص. نتوقف هنا. Ɗum fatunde no woodi ley ɗo. Ɓeeɗa en waɗa ɗe yeeso fii ɗum wonno kon ɗo fii sunna sonna ɗen. Fii programme sonna ɗen ɗum ɗon waɗa yeeso ko. Waɗa yeeso. On ƴettay ɗo? Wala o kupanino lan ɗum on hanki. Min kam gayno no malo. Ɓay men ngiwde ɗo. Mettaaki. Ko woni tun, ɗuma application ji ɗin hiɗi serti. Ɗum he mi yejjiti wongol WhatsApp on ɗo. E nulaaɓe luttuɓe e ɲande darngal e kudduriyee, ɗum ɗo naa sikki.